Lungdamna Lai Siangtho, Marka lian 1, a neu 40 pan 45 ciang. Miphak khat Jesu kiangah pai a, a mai-ah khukdinin, "Topa aw, ut peuh lecin nong siangsak thei ding hi," ci-in a thum hi. Jesu in hehpihhuai sa-in a khut zanin tuapa lawng a, "Ka ut hi, na siangtho in," a ci hi. Tua khit phetin phaknatna in ama tung pan paikhia a, a siang pah hi. Jesu in tua pan ama paikhiasak a, "Hih thu kuama kiangah gen peuhmah kei in. Ahi zongin siampipa kiangah pai inla, va kilak in. Amaute in a theihna dingin Moses thupiakna om bangin biakapna na pia in," ci-in khauhtakin a sawl hi. Ahi zongin tuapa paikhia-in suakta takin tangko a, tua thu a kizelsak hi. Tua ahih manin khuapi sungah Jesu a kilangin lut thei nawn lo a, khuapua lamah a om hi. Tua hi napi-in mun khempeuh panin mihonte ama kiangah hong pai uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.